Iqnan khawf tiqpov gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq lar ma lawq. Miqyaer sheuqghae bosav naeqlaf-eu guiqlanq yawdzanr-euq uqmov aqdui yawdaef daef-eu baqdanae, Miqyaer laqkhaq caer-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq nuikhanr shir-eu jeq, iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer bi keuvle naeqlaf-eu yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan heulof-aer ngaeqnya tmrnya ni Miqyaer aqkawq bif naeqlaf-eu baqda mirnae khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-awr nae bidaef bijawr naeqlaf-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, iqnan aqdui Miqyaer-euq gar tafler-awr nae aqdui mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq jav-eu uqtaf, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq-eu jeq-anr tafler-awr nae khawf, ngaeqpaq tmrpaq-aer ghae-eu, aqdui nae dzeur yaf ngae, maqmr byan maqsar byan-euq, maqngaeq byan maqtmr byan-euq jeq khawf javluf mae. Khoer-euq baqdanae iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr hawkhof ghae ngae tiqjawr-aq, Miqyaer aqduimaf-anr aqjox-aer bipyeuf mawf-eu, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr aqjox-aer bimr mawf-eu, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr dawq aqjox-aer bingaeq mawf-eu garkawv, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui-anr mawrlar-eu baqdanae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer, maernmr yawqghaq yawqnavluf-anr cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer-anr damq naeq-eu maqngeur nar, Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu hawshuif tsershuif dzaq-eu laer aqdui aqkaq-eu dawq heulof-aer javluf mae. Khoer-euq baqdanae, iqnan aermawf-eu jeq-aq heulof-aer ma. Bifkhof-eu jeq-anr laqkhaq caer-awq. Bifkhof-eu jeq-anr laqkhaq caer-awq laer uqdzan taqlar ma. Bifkhof-eu jeq, bifkhof-eu khoer aqsur ghaq-anr ya bifkhof la? Aqjeq mirnae ya bifkhof la? Bifkhof-eu khoer aqjox-aer ya janr la? Teu-eu baqdanae, aqdui jav-eu jeq aqdui-euq maqngeur-eu mirnae, aqdui jav-eu jeq bifnaeq laf-eu ghaq jawr-eu baqdanae, bifnaeq laf-eu ghaq-anr aqdui javlar ngae tiqjawr-aq, aqyawf-anr ya bifkhof naeq-eu jeq pyeuf mae. Khoer-euq baqdanae, ya bifkhof-eu jeq-aq, aqdui-euq maqngeur-eu mirnae ya bifkhof-eu nga laer, nuima-euq lafkhoer nae saqdaef saqnar bi anr mawf-eu baqdanae, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ngaeq-eu tmr-eu jeq pyeuf ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui javluf-eu yawqjeq yawqnavluf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer nawr-euq ghof haw ghae ngae, aqdui jav-eu jeq aqdui-euq maqngeur law hawr nga. Iqnan aqdui ya zmqluf-eu myawq aqdui-euq maqngeur law hawr nga. Khoer-euq baqdanae, iqnan aqdui jav-eu jeq, aqdui ya zmq-eu jeq dawqtawvluf, aqdui-euq maqngeur-eu mirnae, aqdui Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq-eu jeq tsaq nga laer, Jarlif dawqkawq lafkhoer mawrlar mae. Dzeurlaf ngae, aqdui Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-euq garkawv-anr ya aer nar, aqduimaf myavmyavni Miqyaer-euq Jarlif yawoer-euq lafkhoer nanr ghof maqghof haw-eu baqdanae, bifkhof damq khof naeq-eu jeq-anr aqduimaf ghawqmya pov nuima nyir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui haw-awr nae nanr ghof ghof haw ghae ngae, aqdui mr-eu shar-eu jeq-anr aqduimaf ngar dzaeq mrnya larni Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr maeqnaeq taq gar yamawr-eu mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer-euq Jarlif yawoer-euq lafkhoer khawf nanr ghof maqghof haw-aer taq ghae. Aqkaq-eu dawqdaq tiqdawq jav-eu lof-aer, nanr ghof-aq, nyoqma tiq mawr poeq nga jer laer daqtaq-eu dawq jav mae. Khoer-eu lof-aer durni, iqnan aqdui maeqnan paw nanr ghof haw ngae tiqjawr-aq, aqdui yawqha-euq tiqjeq maqjav gar yamawr-eu mae. Khoer-eu baqdanae, iqnan aqdui yawqha-euq tiqjeq maqjav-eu uqtaf, pyurshuir myawqganq dawqtawvluf Miqyaer-euq taef law hawr nga laer, Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui-anr mawrlar mae. Teumirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq iqnan aqduimaf-anr heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Tiq Lavsaqbaq-eu sanqbof yawhuiq 29, Tiq Lavsaqbaq-eu sanqbof yawhuiq 29, yawnyir 11-anr nae-euq 14-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Ngar tiqpov guiqlar ma. Baoq maqaer, yawshaef khanqsaer maqaer, huiqdui manrdui dui-eu jeq maqaer, ghaqler-eu jeq maqaer, zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu jeq maqaer, dawqtawvluf nawq-euq lafkhoer byanluf mae. Mq hawr-eu mir khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf nawq-eu pyeuf-awr, dawqtawvluf khoertav uvlanr-eu huiqdzaeq-eu ghaq Sanqpaq nawr mae. Pyurshuir myawqganq hawr-eu smrmuiq smrbaw baw-eu jeq dawqtawvluf, nawr jawrgar nae dovle-eu taef mae. Nawq-euq ghaq hawr-eu nawq-euq baoq-anr ghoe-awr, yawqjeq navluf nawr uvlanr-eu mae. Ngaq-euq Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu nawq-euq tsawrmyanr-anr ngamaf jaceuq-eu ma. Aerkhawf, ngar hawr-eu ngaq-euq tsawrhaq deuq nawq-anr bifnaeq-eu tiqjeq maqjav. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf nawq nae biflaf-eu taef-aer pyeuf-awr, nawq nae biflaf-eu jeq nawq-anr bifkhof naeq-eu taef ma. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Jarlif dawqkawq heu tsanr aqdui haw-aer ngae tiqjawr-aq, nawq-euq aqgeu jeq jav nya, ngaq-euq aqgeu jeq jav nya. Heu-aq iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae jeq mae. Aqduimaf ardanq bae sanqbof par hawkeuv-a ngae tiqjawr-aq, nawmaf bi ka jaq bi ka dawr-eu gharduq, siqyoeq nuiyoeq dawqtawvluf ngar nawmaf-anr bif-eu ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, iqnan aqdui aqgeu jeq jav nya, siqyoeq bifnaeq laf-eu ghaq Miqyaer, iqnan ka jaq ka dawr-eu gharduq bifnaeq laf-eu ghaq Miqyaer, Miqyaer aqyawf nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu lof-aer, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu khoer, nuima maqsar taq ghae, bifkhof naeq-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer taq ghae, bifkhof naeq-eu jeq-anr laqkhaq caer tavni aqdui bifkhof naeq-eu jeq tsaq nga laer Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf-anr mawrlar mae. Aqdui-anr bifnaeq laf-eu ghaq-anr aqduimaf bifkhof naeq nar, aqdui aqjeq jovdav tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu ghaq-anr aqduimaf bifkhof nar, jirjov naf-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr dur mae. Khoer baqdanae iqnan aqduimaf shiqshaq jir paw yawf awq-aer ghovshaw nyani, yawf awq-aer siqlar mawrlar ni, iqnan aqduimaf ciqcaev haw nga tiqjawr-aq, aqjox ghae nga laer aer nar, aqdui-anr, aqdui shar-ir-awr aqdui jirjov bifnaeq laf nar, aqdui-anr bifnaeq parnaeq laf nar, aqduimaf bifkhof naeq nar, aqdui aqjeq jovdav mae. Khoerlof-aer durni iqnan Miqyaer aqduimaf-anr aernaeq laf-eu dawq heudawq-anr iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae dawq pyeuf mae. Khoer aqjox aer nga, yawbae 11 lafkhoer, Baoq yawshaef khanqsaer maqaer, huiqdui manrdui dui-eu jeq maqaer, ghaqler-eu jeq maqaer, zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu jeq maqaer, dawqtawvluf nawq-euq lafkhoer byanluf mae. Mq hawr-eu mir khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf nawq-eu pyeuf-awr, tsawrhaq dawqtawvluf khoertav uvlanr-eu huiqdzaeq-eu Sanqpaq nawr mae. Haleluya, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer aqyawf jeq navluf-anr uvlanr-awr, yawqjeq navluf-anr bipyeuf ler nya-eu ghaq aqdui maqngeur-a. Yawqjeq navluf khoertav huiq-eu ghaq Miqyaer pyeuf-awr, bae-eu ghaq Miqyaer pyeuf mae. Khoer-eu baqdanae aqyawf-euq baoq baqdanae mirtsaq-euq khoertav yawshaef khanqsaer dovlar nyani, mirtsaq heu mir-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq seqleq khanqsaer dovlar nyani, Miqyaer nae mr-euq jeq pyeuf mae. 11-eu lafkhoer, pyurshuir myawqganq maqaer, smrmuiq smrbaw baw-eu jeq maqaer, dawqtawvluf nawr jawrgar nae dovle-euq taef mae. Nawq-euq ghaq hawr-eu nawq-euq baoq-anr ghoe-awr yawqjeq navluf-anr nawr uvlanr-eu mae. Teumirnae haeq heugar sharnoeq-awq siq. Pyurshuir myawqganq maqaer, iqnan aqduimaf sharnoeq nar, ngaq-euq ma laer noeq mir-a. Ngaq nae pov za nar ngaq-euq ma. Aerkhawf, Jarlif dawqkawq meuq-anr haw ngae, dawqtawvluf Miqyaer nawq-eu taef lawr taef mae laer aertaq. Pyurshuir myawqganq dawqtawvluf nawq nae bifnaeq laf-eu taef mae. Yawqjeq navluf nawq-eu taef mae. Khoertov-aer mar-iq, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu khoer, aqjox janr paq nga, aqjox sharnoeq paq nga. Heu-aq iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae, huiqdui dui-eu gar tiq hmq pyeuf nga maernmr. Aqjox huiqdui dui-eu gar tiq hmq pyeuf nga laer nar, yawqjeq navluf Miqyaer-euq, aqdui smrmuiq muiq-eu jeq khawf Miqyaer-euq, smrmuiq smrbaw baw-eu jeq khawf, pyurshuir myawqganq dawqtawvluf Miqyaer-euq. Khoerlof-aer durni, Miqyaer jawrgar nae dovle-euq jeq taef-aer pyeuf-awr, nawq-euq ghaq hawr-eu nawq-euq baoq-anr ghoe-awr yawqjeq navluf-anr nawr uvlanr. Miqyaer aqyawf-euq ghaq hawr aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr, iqnan mirtsaq heusiq-eu khoertav aqyawf uvlanr luf gar yamawr mae. Teumirnae, lafsaqbaq-eu sanqbof lafkhoer ngaeqtaq-eu dawq heudawq, iqnan aqduimaf arnavni sharnoeq paq-aer nga. Miqyaer-anr bifnaeq ma laer noeq ma aqduimaf. Miqyaer-anr damq khofnaeq ma laer noeq ma aqduimaf. Teumirnae Jarlif dawqkawq lafkhoer nae aqduimaf parhaw ngae, aqdui nae bifnaeq-eu khoer-aq, aqyawf-euq jeq taef lawq hawr nga. Aqduimaf aqyawf-anr aqjeq damq naeq paq nga. Mirnan nan tiqnan, uqcif tiq mir-eu lafkhoer, ngaq-euq nuima lafkhoer heulof-aer sharnoeq lar-euq ma. Aqjeq laer noeq lar nga laer aernar, Miqyaer Yeqsur Kali aqduimaf arnavni gaq-eu garkawv, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr aqduimaf sharnoeq haw ngae, aqyawf nae gaq-eu gar aqdui-aq tiqpawf-iq maqgaq khofnaeq nya lawr hawr nga. Khoermirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-anr bifnaeq-eu, Miqyaer-anr bifkhof damq khofnaeq-eu laer aer-eu jeq-aq, bifkhof naeq-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer paq nga lor. Aqyawf-anr ya bifkhof naeq nar arnavni aqdui noeqtmq khar zalar paq nga. Aqyawf-anr ya bifkhof naeq nar aqdui arnavni laqkhaq caer paq-aer nga. Aqjeq mirnae laqkhaq caer paq-aer nga nar, bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer mirnae, bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer pyeuf-eu, aqdui-anr smrmuiq smrbaw bibaw naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer mirnae, aqyawf-euq baoq nae aqduimaf-anr uvlanr naeqlaf-eu baqdanae, Khoer-euq baqdanae iqnan aqduimaf Miqyaer bifkhof naeq laer aer-eu khoerjeq-anr haw-aer ngae tiqjawr-aq, 1 Lafsaqbav sanqbof 28 yawnyir 14-anr aqduimaf par haw keuv-aer ngae tiqjawr-aq, ngar hawr-eu ngaq-euq tsawrhaq deuq nawq-anr bif-eu tiqjeq maqjav. Aqjeq mirnae nar, yawqjeq navluf nawq nae biflaf-eu taef-aer pyeuf-awr, nawq nae biflaf-eu jeq nawq-anr bifkhof naeq taef ma. Teumirnae Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu khoer, iqnan aqdui-aq, aqyawf-anr ya bifkhof naeq-eu taef law hawr nga laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui mawrlar mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer iqnan aqdui tiqpov par hawkhof lar ma. 2 Gawrliqtu-euq sanqbof lafkhoer aqdui tiqpov par hawkhof-aer ngae, 2 Gawrliqtu-euq sanqbof lafkhoer aqdui tiqpov par hawkhof-aer ngae, aqjox mawrlar nga. 2 Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer aertaq, 2 Gawrliqtu-euq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer, ka-eu gharduq siqyoeq haer-eu dzaq-eu gharduq kaqmur bif-eu Miqyaer-aq, nawmaf nae damq-eu jeq-anr tafler-eu loq-eu siqyoeq nuiyoeq dawqtawvluf bifnaeq laf-eu uqtaf, nawmaf nuima keuv-awr damq-eu jeq siqle lole-awr ghawqmyani zalarni cawba taef-a. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ka-eu gharduq siqyoeq nuiyoeq bifnaeq laf-eu, dzaq-eu gharduq kaqmur bipyeuf naeqlaf-eu Miqyaer-aq, nawmaf nae damq-eu jeq-anr siqle lole ni, maeqhu paw khawf heumyav maqtser bifkhof damq khof naeq nyani, Miqyaer aqyawf aqduimaf-anr guiqlanq parbi naeq gar parbi naeq ma laer aertaq-eu dawq-anr iqnan aqduimaf yamawr mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqduimaf-anr aqjox-aer bimr mawf-eu garkawv, aqjox-aer bipyeuf mawf-eu garkawv, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr hawngae aqdui-anr mawrlar luf mae. Ka-eu gharduq siqyoeq hawr-eu dzaq-eu gharduq kaqmur bif-eu Miqyaer-aq, nawmaf nae damq-eu jeq-anr, nawmaf nae damq-eu jeq-anr siqle lole ni Miqyaer aqyawf janr ma laer aernaeq laf-eu mae. Teumirnae Jarlif dawqkawq heu-anr taqngae, ka-eu gharduq siqyoeq hawr-eu dzaq-eu gharduq kaqmur bif-eu Miqyaer-aq, nawmaf damq naeq-eu jeq-anr tafler-awr loq-eu siqyoeq nuiyoeq dawqtawvluf biflaf-eu uqtaf, nawmaf nuima keuv-awr damq-eu jeq siqle lole ni ghawqmyani gharduq Miqyaer aqduimaf bifnaeq ma laer aertaq-euq gar yamawr mae. Khoer baqdanae iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Jarlif dawqkawq heudeuq lafkhoer aqdui haw ngae tiqjawr, aqdui yabif-eu yadamq-eu yawqjeq yawqnavluf aqdui-euq maqngeur-a. Teumirnae bif-eu jeq-anr, bif-eu jeq-anr laqkhaq caer-awq. Teubaqda nae Jarlif-eu lafkhoer iqnan tiqcanr aqdui par haw keuvlar ma. Khoermirnae laqkhaq caer tavni damq-eu gar Miqyaer gaq-eu mae. 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 7 lafkhoer aertaq, khoermirnae aqyawf ghaq aqyawf yawqha nae khar noeqcaev taq-eu lof-aer damq-awq. Nuima maqkeuvni damq-eu maqaer, aqcawq aer-eu mirnae damq-eu maqaer, taqbi pyeuf-eu. Aqjeq mirnae nar, laqkhaq caer tavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae. Tov-aer mar iqnan aqduimaf Miqyaer gaq-eu tsawrhaq pyeuf mawf mir-a lor. Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu, aqduimaf Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq pyeuf mawf mir-a lor. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq anrlar nyani, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu jeq myaqlar nyani, iqnan Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-euq, nawq-euq nuima-euq lafkhoer nae noeqcaev-eu lof-aer laqkhaq caer tavni damq-awq. Nuima maqkeuv-eu gar mr-eu jeq-aq, aqdui-anr bifnaeq laf-eu ghaq-anr aqdui nuima maqkeuvni mr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq nuikhanr maqshir-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq aer-eu mirnae mr-eu maqngeur, aqcawq aer-eu mirnae damq-eu maqngeur, nuima-euq lafkhoer nae damq naeq kar-eu, bifkhof naeq kar-eu, laqkhaq caer tavni mr kar-eu laer aqdui-anr cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Khoer baqdanae tiqdawq lafkhoer aqduimaf parya hawkeuv, laqkhaq caer tavni damq-eu tsawrhaq-anr, laqkhaq caer tavni damq-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer gaq mae. Gaq-eu tsawrhaq deuq-aq ngar jaeq ngar jaeq-aer Sanqpaq Miqyaer bi guiqlanq bimyaq lar mae. Bimyaq lar mawf-eu nuima anr-eu mae. Khoermirnae Sanqpaq Miqyaer aqduimaf aernaeq laf, nawmaf aqgeujeq mr-eu khawf nawmaf-euq nuima nae, nawmaf-euq nuima nae, nuima-euq lafkhoer noeqcaev-euq lafkhoer nae, aqcawq aer-eu mirnae maqngeur, noeqcaev-euq nuima nae nawmaf mr de laer aer-eu teu. Teumirnae aer-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu, aqyawf-anr damq khof naeq-eu jeq-anr laqkhaq caer tavni damq khof naeq mawf-eu nuima bi anr yawq. Aqgeu jeq yamr yashar-eu khawf, laqkhaq caer tavni damq-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer gaq mae. Teu baqdanae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf aernaeq laf-eu lof-aer yawbae tiqdawq, iqnan aqdui kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqdui-euq maqngeur-a. Aqdui Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq-eu jeq-a. Aqdui Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq-eu jeq-anr tafler nae ya aer nar, aqdui nae jav-euq jeq-a aqdui-euq maqngeur-a. Teumirnae lafsaqbaq-eu sanqbof lafkhoer aertaq-eu dawq-anr aqdui yamawr ma. Nyiqdawq tiqdawq-eu lafkhoer, aqjeq mirnae aqdui-euq maqngeur nga laer aer ngae tiqjawr-aq, siqyoeq khawf aqdui-euq maqngeur, siqyoeq dawqtawvluf bifnaeq laf-eu ghaq Miqyaer pyeuf mae. Khoerlof-aer aqdui-anr bifnaeq laf-eu Miqyaer-aq, dzaqdzaq dawrdawr bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, iqnan aqdui-anr maqaer jircoer-eu guiqlanq Miqyaer aqduimaf-anr saev naeqlaf-awr nae, aqyawf nan aqyawf dzaqlof dawrlof deuq ghaq lof guiqlanq yawdzanr Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr biflaf luf-ur. Smrdawq tiqdawq lafkhoer, arsaq saq lafkhoer, aqduimaf parhaw ghae ngae tiqjawr-aq, bifnaeq-eu damqnaeq-eu jeq-anr aqcawq aer-eu mirnae maqngeur, aqcawq mr-eu mirnae maqngeur, nuima maqkeuvni mr-eu maqngeur, laqkhaq caer tavni noeqcaev-euq lafkhoer mr-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer aqyawf gaq mae. Gaq-eu khoer-aq, aqduimaf khoertav nuima keuv-eu nae mr-eu nga laer aqyawf siqnya-eu uqtaf, guiqlanq bimyaq lar gharduq Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr mrnaeq sharnaeq laf jeq pyeuf mae. Yagaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf, laqkhaq caer-eu nuisar of guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur. Guiqlanq huiqma.